Indonesia, Croatia, the best country in the world. สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังไปอะไรนะไปไหนPreko นะคะ ก็ขึ้นเรือตอนเที่ยง 15นะคะตอนนี้เที่ยง 15เรากำลังจะไปPrekoที่เวกันเฮาส์ของแต่ว่าเราไม่ได้นอนที่ซาดานะคะเพราะว่าเราไม่ได้นอนที่เกาะนะคะแต่เรานอนที่ในเมืองเพราะว่ามีพี่สาวแล้วก็ครอบครัวอยู่ที่นั่นเรากลัวปวดนะคะก็อยู่บนเรือ Can I say something before you go? Isan. ที่ไหนนะ Preko Welcome say welcome Welcome to Preko Next turn side, Pattaya, Papa. Look at the ship. It's a boat. With a big nose, you see? It has big nose. YouTube ก็ very windy Whenever you see water on this, you know it's growing. Hello. Come on, JJ, swim. It's just the right temperature, right? Wait, I record that. It's good. Look there. Look there. Almost there. Just go a little bit deeper. You see? Almost swimming. Whoa. No, here is soft. That's it. Almost there. I know! Oh, you're fast. Faster than me. Now swim. Swim. Oh shit if I die tell my mama Yeah. Dad It was Bruno all this time. He was swimming. Like penguin. Oh my god, your skin is all bumpy. Chip. Swim. Don't drown, huh? Oh. Shit. We go to the amazing island of Kolic. What did you do with your shoes? But swim, you warm up by swimming. Seriously. Hi, I'm JJ. Welcome to my channel.
มาเที่ยวน้ำตก What is the waterfall name? What's its name? Krka. Something น้ำตก ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 hour right Yeah. ก็ใช้เวลาประมาณเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงนะคะแต่ว่า What 1 hour? to go there No. To get there. I can't hike around. No. It's อ๋อ close. หมายถึงว่า it's ก็ใกล้นะคะ แต่ว่าก็ใช้เวลาในการเดินรอบๆน้ำตกประมาณชั่วโมงหนึ่ง Get some quick food. ตอนนี้ยังไม่กินข้าวนะคะก็หา bread look nice oh Maybe something. Yeah. Something like that. yeah but I cannot finish what do you think it is tuna Uh-huh. yeah Okay. ตรงนี้ก็คือที่ขายที่เก็บตั๋วนะคะ ก็มาซื้อตรงนี้ Yeah. ไดโนตรงนี้เลยแล้วก็เข้าคิว ตอนนี้ก็รอนั่งเรือเข้าไปที่น้ำตกนะคะคือตอนนี้คิวเยอะมากแล้วก็เรือ เดี๋ยวจะนั่งเรือตรงนู้นแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น Can you show me ticket อันนี้ตั๋วที่ไปซื้อมาประมาณ600 บาทต่อคนนะคะประมาณ On est venu de là-haut. not that bad C'était moi, après, je suis rentré back. Kusi Yep Yeah De la Marco. ตอนนี้เรือออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปใน ครับ เข้าไปใน ไป mountain with a boat. สีน้ำตก C'est n'importe quoi.
have to swim all the time to stay still. Look, that one stopped swimming and just water character. No.ก็เดิน1 hour 1 ชั่วโมงเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็เดินลงมาแล้ว คนเยอะมาก there's many people yeah from like around country because I heard like multiple language and yeah look อันนี้ก็คือลงไปแล้วบางคนก็จะปิกนิกอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาว่ายน้ำปิกนิกตรงนี้ก็ได้นะคะมากินขนมอะไรนะ What is it? Fritola. Fristola Croatian Ocean Recite imate za vrati možda? Odlično. It's made with love แล้วเราเอาอันนี้นะคะ Čekaj, smo vječno This sugar ตอนนี้กำลังบ้านแล้วก็กลับไปสักครั้งนะคะก็พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วก็กลับไทยแลนด์